Beim Brand an engem großen Appartementsgebäude zu Antwerpen de Moie sind op manst 6 Personen im Lewe kommen. Mei dazu weiter Norrichten aus dem Ausland resümiert da ist den Petzberz. Méi wie 200 Personen liewen an dem zingsteckege Block Pompier konnten 80 Wohnungen evakuieren. Me fir op manst 6 Personen kom all hëllef zu spéit vir allem durchch die stark Dampentwicklung. De Brand ass ugangen duch een technesche Problem Rez-Chaussee so d'Enquêteuren oni awer op Detailer anzugoen. Vun haut unnen fir die Zzweethalschen vum Joer huet Irland d'EU-Präsidentz vun Zypern iwwerholl. De Fokus vun Dublin läit op enger Verbesserung vun der Produktivitéit an der Kompetitivitéit, awer och de Schutz vu Kanner an der Online-Welt ass Schwéierpunkt an den nächsten 6 Mäint. Ënner irischer Verehrung as och chlor, dats d'EU-Sanktioune géint Russland wennns dem Aggressionskrich op d'Ukraine net aufgebaut werde ginn. Detailbilder vun Mittwoch dem 24. Juni eng woch no den deitlichen Erdbeben a Venezuela lewen Dawener vu Caracas an der Angst an der Unsicherheet. Vill vun de Leitgruten durch d'Ausmus vun der Katastrophe och bislo nach net gehollef. Die offiziell 12 vun de konfirmierten Dodesaffer läit mittlerweile bei 1940. Méi wie 10.000 Leiit goufe blesséier der Schätzungen vun der UNO no dieften 6,8 Millionen vun de Konsequenze vum Desaster betraff sinn. 10.000 Leiit hungen haut an enger virtueller Werdeschlagen wie d'Wand vun den Billienopgang fir zu London Tapisserie vu Bayeux kucken ze goen. Vom 10. September run ass dat 70 Meter lang Kunstwerk aus dem 11. Jahrhundert rundem Battle of Hastings am British Museum ze gesinn. Das die éischte Käier, das Tapisserie zrick an England kënnt an den 1000 Joer, das a Frankreichers an den Datum vum Transport gedaus Sicherheitsgrünn streng geheim gehalten.